Тыс условия халтай брасты гаммат. Кыржыгаданы бихеге стапталлах сахабыт сере бутымны тюхен турар кемнеригар. Түрэбит дойду бутугар бихеге бэбит тюхе белэмбити. Бихеге тымныны тулуябыт тен толоретер кыхтақпыт то онна тымны түгенге тымныйга ондук манны колоқ учурдыргыр түбес тақпетіне бихеге харыстанарга кайда жаханы кыхтақпытын белэбит то. Бүтүк яны күнү көрүүчүлөр бүт ага эфирге бүлөбүтүн сагылыбыт, онда бүгүнкү кемге, бу тымны кемге, биге кайдак жаныктак бүтүн, итен эскөтүн тохме массынал жанып түгөнүгөр, эбетер ханнара же вот тоңор түгөнүгөр, биге кайдак булуктак бүтүн, кайдак быгылакты кырсыныктак бүтүн, ол тохунан бүгүн сүйбөтө сургутам. Ылган жаны карабыт. Итен бу билиген жан турар кемигер, онда манны тымны түгөн турар кемигер, сан авиация үлөдө кайдагын бүгүн биге эханан сындатык. Пагыс 914-2 19 сүрбекке 612 ден биге WhatsApp-ыт номер, тенде студияга номер бит 42 39 97-те, анан каяндаганы биге берип тер эриңит кыттыгарын, саналар гытын сүрөр гыттыгар ыңырабыт. Бу биге тымныга олорор жон тымныттан биге тугула бути, онуттан тымныга төһө белем бити, ол биге төрөк бүтүттөн камытыгар барды ол тухан биге кепсетек бит. Анан тапталла сахаб сирин томорон тымныта уратты эрээри тустак түгендерге кутталы өскетер. Быйыл ордук тымныр бүтүн салгын температуратан мыгаган эппетине камытынан билебит. Тогора билиген ухоннук турда ыйттан ордук тымны турар. Анан бу аяңга турунар жонго ордук тоостак болун демет бүгүнгү бирин тахарабыт. Анан бүгүн биге бу тухан кепсетебитер бастыкы элде бүтүн студияга эңирап. Багалыста хака херин быхыр сууз патын начальнигин бастыкы хобиячта Василий Васильевич Тарский элдеттер. Багалыстыкы Ага, түк әне? Түк әне. Бағалысты олып өтіміз. Жекәлбес аңа жылдан, әргі аңа жылдан бұрағын енін ағады. Мақталы, енім е, ағады левет. Асып әсіліш, отты білеген бұл күрдік тымны дейін бігеге брендміт болуға дей, аң дүйді бігегені тымнынан білер, олар әлі бігеге бұл тымныға бігеге бұл бәйбіттіңе бі Олиген оттон. Умнувут курдук бут, да? Олиген кырдык оттон бұны әлене. Едінің кырату умнувы курдук. Он оттон әбейтін бұл ванчығыл бияға омок масналыра тоу атлағалар. Енен гынан ете түрген масналар, онына компотта, он оттон салас масналар ден. Джон мүлі техникаға әрінер. Он оттон ұчылы тақа абоус бұрын үшет ден бүлі тұғынан, өйді бүлінен Кинлер салаттарынан нэг раға яңгэгін баралдаргар ту хочу хорохчон хочу бөлемні мәкке баралдар раз бұғыланаргы мағыл көтіп әлләрді. Бұтымныға ордық тоқ күттасу ғыр? Бұтымныға сүрінден ұты басынан бігі нәлене бет бәлем. Қолғыдайты раға яңгэгін ачылар, туристар, егінлер барата спесиалны бәлемленінлер. Қолғыды бігі бұғы бардақ бұдына Кинлер атан палаткалар, ахырастар, ин боланнар болалдар. Көндөрө то масналар алымы дейін болалдар. Онтон, эти аңер туристар, әбетер бидилян кылыбыры, кәлен ағачылар, ин кылыбыры дүйгіп бұлыбы, ақсыны гейке олмағыданғы баран ехендер, эти хемекөңгі атын сенден баранлар мағыл көті өспеттері. О, дейті күрдік, кылыбыры бәлеме оқ, жон бар болалдар. Онтон, Ихи қолуыры бұл күхіңі үйдер бүттен бұл алтынне, әтінне, ақсынне, оны бұл тоқсуныңға осы бұл сүз бейін сәтті бұл көддүйір сүліне үтті бұл дейті тағыр дәден тұмны ұслов етігер. Ағандас бұл қылғы кейрамадың 15 бұл көддүйір сүліне үтті бұл. Ете әті әлбәқті оға яқты аспысылды? Ото басынан бұл ғылғы бұл көддүйірлі бұл аспысылға осы 500 түйдің аға сәбіп болдығына... Өте түгірікші ғылысаты болады? Түйді ғылысаты. Бұлының 500 сәтті өңәтті де, үлірі ағыл 600-тан таққады. Оның сұлттан сұла әтчән ер, өте бігі осынан бігі бұл тұғы профилактик өлетінде. Ені күйді бет, етіне бігі қа тұғы әлінені құттал суақ болуытың қатшер ұзырастығына комитет бар, бігіні елі сағылыр, үбілір алайыр. Еті Дмитрий Николаевич Лепчиков алаттылақ. Еті тұғы осы сөбенен аманан Инеме профилактик өлетін күйіттіпіз. Бұйыл бұл ақсынне ханадил болады тұрдығына сұнтыр арылынына. Еті сұнтыр профилактики и предупреждение чрезвычайной ситуации ден. Еті музейіне типті ақүддағы уникальнай. Еті ол Дмитрий Николаевич Лепчиков бәйтін идеетінен, бәйтін көңіләнінен тәрілінді. Етін нәже бігейтінде бұл нәхеленне, оның олар ұттылары бар
практической Алина тогда массы на окольбека, когда ты хуй, где холода была, не те так-то.
такси тегенә нәмә төспитәген аны голим ул аянны ну гоңлыктах инер кенгер онны тон икенен бу инне харас тох ситуация уллаги ул ген инне кини ити бу ситуацияны бере диктах сопар бу бишнетин булуктах тохтан маннын боллах айта болотон кара хосалланы болон урам маран даша аянны дон тон улхан боллагына же кини уже токуйдан ксавакка деревне астык деревне төрагай Он не может быть. А тут были они идти на того, нам кота. Олиган Хаянда Бергеляди. А четвер была на кине, терки, никто не говорит, как там, когда там оставлено. Бегать там тут, хотя там оставлено, то тут было надо. Тебе бегать обидти, холода, астах, там астах, палатках, он все рах, батат был на тимир, хохтах, мастах, холода, мас заготовка лан. А что он на кине, то ты его когда неделя не доходил, вот и. Это пример бар, хоту бургага тебе не гиннен. Он не делен, он спокойно ходил на колонна. Ханук туге нереки холовре никак тенсию, бутым нега сиганнан. Бирми туге нике психин хабту. Он на хайдах кине опыт курду холовре. А то не те то, и не случает бар пола. Холовре то хада бара, бо оттуда халмага бара то холовре балыксаттар, бо ходу таате тиемарнар мияти бараннараллянан. Вот он меня хастукун, идинек, балганяга кидан, инде туахчин. Выживание я мол, ол он нотон, кад бедах беремелерга дюндору туахтаннар, бияхатыллавыр беренлер, бияхашлар биттиген, уже 200 күндерген. Индек случайда баллар, сенен бяха. А что самое сюрреально, когда урок братьям были не хотят, батча же она манит ебин, манит и букин хотят, батча ее хотят, да? Это не когда Жондоругат билдерден истактарынын контролуне биремелерин этен истактарынын жондору уже контролланар уже бияка билдерлер билдердактына бияка ну уже для тохтабытына марабыт уже лилябытына марабыт хамы еще уедник болар хоту сергүл лирдо чесюс он екі ден айталар он ау сенен сты сергүл лирдо ден емек лилябыты бары улуска бары тегер лилей осына те россиядынан келбет система Эти курдук бар Василий Васильевич. Того гун трассаларга саха хиригар жон буйганар кыра хоктах жилер тұроттар баттыры иди. Тұроттар баттыры. Эти холвуда беге урут себян көлге барыга инен инек тұх же тұппупут. Вот. Он оттон эти үле. Осаны эти вопрос инек тұх тұрбута. Тұран білин холвуда эти отта халмаға бұлырын. Отта халмаға жахалтыда инек жилері. Не только так вот, не только вот раз ларга. Вот он на и тебе вопрос правительства, он на транспорт министерства, он на тебе был каким бедет, и не был рынок рулен. Эти специальные даже из кистером гулан, эти не уже как сети варантона. Он на механах пане не гетин, и тебе вопрос варлыден. Пункт обогрева ден. Были олох не гелик, рах ден гелик, тогда гейн. А то хамай были кутталлах. Трассаем куталла идерге, игинден ону каттан холлута, анан турун сөбү игинден зимниктерина игин. Вот эти проблема бар, онна этинде үле баратура дениге. Рах сергем чес көмөлү хар дуден итилах, мон хоту игин сердерге рах сергел ден нақпана тох бүгири онну көмөгө бар, онну тох көмөгө холлар иден итир. Хотон биека бихи билди бит тагана онна главный эти эпидем курдук холлура. Бәрі тиекте контролны білемеге тигер тибетігіт тағаны уже жоңғыт тұх уже бұл бейеға әбәтер бұл идедігісіне өе оны кенлер әтендер бейгі жоғынне ситуация түттен көрін қайттақ табылларынан, қайттақ тұқтырынан бейдінне ұл нәлек бағалықтарын күтті, ұлғыз бағалықтарын күтті орына ұлғызқы бар Каспийди улуска ти тој специјалистер баллар, каде би се една ситуација во некој дански бурнага улелер, ололорот кога толок кушкет енгел уливит, во нате билгел улемет, кадта хатанарнан, кадта табулдарнан, кадта тургеник бијул уленен, бари билгел еркнавот.
Я махтал бы вас выслушать. Рекламы к ним бегие, будь техника не коренюге, идеально джани мебель, рынок белерин тир дехтерем, тата улухутан бегие, бу солга сухолки мне омороги. Полуспа, халаячета, китахсан, бетин субетин наматан, берега. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Саха Сиринеке Немикетер Тутах Роллах Алруса Кампания Тулады Рейкене Карастыр. Ол тугар оңырын тахары табоғын бұлгутчыр астыр онна каттан туға тахарар. Күн отуттан электричестваны ылыр. Туханылы бітсеттері чөлігір түхелер. Саха Сирин айылқатын нарынам чекеретін уянын Карастыр сүйді күйіғын білінер. Алруса Саха Кампанияда. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 Бире, хомоехи, сорома соломбата. Кихи экстремальные условия техника, сюзбрген, эренере, техосептегой. Олтухан билигин, бутюхи мехпатирка, псетех, петолрере, аян сритир, турнара, сальджеркихи, хайдах, белемни, нехтеган, тухан бихиха, тата, олохтого, трассава, анагамасанага, усанин кюмега, келер, терлитени, улилетер, Петр Холопков, бихиха, сивеска, тахсар. Петр, бутюхи, ханен? Техника,
Верхан уйтах масла бары дизель болды, олар те. Келер-келер там он рейк өрелді. Онна келер үші қайдық күрін ұйықтақтыр? Антан, бұл маңында ұрқыттан айынды хедемді олаттырыптан білелілер. Туақтыра подогреев, ең олардыңдар әрдеттен нік бағы әлеркетінің ең ұлыптынар оңғылақтар. Антан, де, оңғылыптан кәлі-хәдер масыналары асып оғымыз кәй масатын ерері хедемді? Оңғылыптан кәйбік болу аны түрет баш, түрет таңаны қоста, мотор үділі хабуды да хоқ, кебіне нетә хабуды хоқ, мотор аны да тоқтан, ала хайынғылы хедер масына кәлім болды. Оны ерерден, тепілі ғынан, Новосибирске кеті ерде түліпенінен кәрістен, Новосибирске кетенге тепілі. Антон Ченник, кадык эти деки хисолно холовра Эльбах айнтер келер блактар. Дело муктар даган валлар, белисвет яхтар да валлар воло. Эти ник жан тухал бактери вона кадык кинлер тоқо көрметтер бухлага. Кинлер тун хин рак тумнига валлар хин билер биленер дахтар болди. Антон те ол жан наркотта ме кепсете вини нити. Тоқо манек белема хо. Бо бо бо. Жан ол ана истуде текала хади бутен ди. Jadi kalau mesti kita, mana terpatah kadar halas kan mereka kalian bapak lah. Mana bu, si bu lakukan tu nilai kita juga lah. Beliin biaya kan mana tak tak biaya enten alaran kita terang terang. Jadi terus. Atun, ini rakyat yang berangkat kahwin boleh hendak kena dengan. Hawa tak hajar, sudah dukuhan tu. Hawa tak hajar Allah kita lah. Lakukan masalah Allah na kaya dah na argista. Kira masalah. Бәрдер, бәр республика хирайны қой нервотор уже анық делар. Үй, ике үй болан. Дела би мысалдан анық бір би атамасына келген иттерлер, оны бар көмелен ұстаулар. Бұл енді те бу тоңар мысалдар ұсайынан ете қотықты үйде мысалдар. Үксен тоңалла. Мысыны төһер кем болма тоңар үйде. Хан тымдыға мысыны хотық сәтле тасаран арана. Онта қойдан да тоңар. О, тасаң арара. Ото ќе холубра ќе Василио Василиќ ќе терди. Тоа е тоа на тоа. Аха Василио Василиќ ќе терди холубра. Масинане бастана джендагана па Николава кре ексабака манек крио кайдан дидиен. Оно крио ексабака тах поте час ангар махар булади. А чака де булавти. Ексабака ќе бул бадах. Улуи мохан да. Зато кине ине хепка дек холубра. Улуи мохан ден. Бара ора масна беше ќе хат амуто на ол. Би манар олан лидер бидин бидбе полан уже знакрим туро там баран ани хера ја масат на корака баран хабу. Оно бидин бутен ден каде нехер оно каде хелдро. А, оно халдрам бам барат ќе. Се потон масатам браман баран халай. Мана би бар бидин бидбе полай. Петр, ты нам бен холубра, я не хочу, что ты херах, а я на чигни, хан хадир барани, вон на нукту инге бегар, то мы туген була хдюбте да. А, то, рах я не хочу, чтобы на то, ики испола мы тогда, на он на ник бобата, а так увидерем он ник, били масно ороллор не инкер, тем была, бери не увидер будем ивер так трей. Он уже били постан этергелы. Jadi macam ni dia kudu basa basa ambil, kemudian macam ni dia tak kuat kan. Karena mungkin, woi mereka pita, all kerjangan juga kerjanya bilangan, karena bolehnya kaya dah boleh tahan, kaya dah kena tahan. Beng masinar tugu ayam ni boleh tugu lek tahan ni, tugu lagi ni, toh bar boleh masinar. Masinar, kalau tengah malam berapa boleh? Orang tengah utip masinar utip. Lihatkan, ayuh kita yang baru tidak tambah. Kayaan tu ialah hajat tak hendak. Mana betul? Jadi bayang kerja kita super derga. Usaha ni baru rukun yang beri kita hok pola. Allah dah nak barat nada boleh butuhkan ayat nur jangan ingin beli. Kita subuh kerja, timu kerja bahal setiter. Atau dia respublika yang ada nara suci untuk kini mereka. Barus hanya itu nak jatuh na. Jadi, jepun kapat hirger. All ayangnya dah jatuh. Benda kalau orang kaya Alaska otte, benda terakhir setian anak dengan ini polar tu kan ia tisu sun kiri dengan. All dispatcher bahal terka. All kaya ni hilang terhadar etangan. All bahal kiri entiye. Pemui. All kiri entiye. All mana pelan bahal yang etangan itu.
хайвара нехелеке тухла, бухибарла. Элементар бо траса ханне каре километрия каламен телефон капатерия бо данан трон, ген бухарам бе данен неме анал тухтары тухла. Эхигни че энтехер аксира манник хабанган улелигни, та тахвар булан жубе, нутик кулгаргинда. Мит тата тата территория. А тата улухни хигер кураган. Тата тампо территория. Ага, тата тампо территория тата жоқ территория деби. Сәлем, Петр Мақтал. Бүгін бұл үлігіттен біз болғанған бейхе Сөйәс Қазақстанған сөйбеған амаған тердебіккер. Оныттон білеген бұл барарылар ұрмастынан әтенгі ғуаттынан тиекті әріре, тенгі тиере бағыр ұлт, Мақтал. Сәпкені көрәшілі бейте көрдік отты татты ұлығыттан бұл солғал жынан тұры техниканы үрімінеттерілті қалайшыта Петра Холопқа бейхі сүбәскі тақсы ғырытта оны текені бәйтін сүбәтін матын хетті оны масаналақ жон бары болғамын сүбекі полуден әрін әбіт. Отты бейхіге бұл түрәбі дойды бұтығар тәхі бәлімметі идеянға дейін оғыны бейхі қасы ғатты өрі текті әқпеті. Бейхі көрерді әқпететтен тұмның тұл ергі қайды өрі текті әқпеті. Тұмныңға түбе әрті өрі бітер қайды болықты әқпететтен бастықы көмен оңыруға өрі те ұскула қасы астырыттан барықтағы, доғы садыттан барықтақты ол туғынан кәлір түймәкі кәпсет әқпет. Оның бейхіні кітті дергі олар кетерін ғарылды. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 Техниканы білімнері бейге білдебет, онтан бейге қырардақ пететтен тұмныны тұлыюға, тұмныға қайдақ жағаныртақ петін өретеге болғамтыны ұруққа дейінің ұрауын, білеген мен бейге студия бітігер әйге мекрәтшілер бүт білағыд, бейге үрі эксперт бұғытынан берелер бітерді күттір, ғытачыды бұдына қолына жетті Максим Спиридонов, сол жүт құлып қалайшыды жетті. Итоки, да? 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 Масно там мута был. А я вончими то туда не билеры, где? Вот она мута, были карты турора, тех мага холовор махнга так анки дыхане, то я не гор уже хайре, то уже билеры. Она хотя реки куттанер масло вон, кар сама на ханамун гаражтан тахарутн да баба, но то им бита были хагана на тегар тахарову холовор. Это были сахолок квадрат кулихля. Это были мордах вот на ргия квадрат кулихля на энергия гайти была где. А то не были маны канал где, эти тегар у нас тяны не ен бо не тер карты, а ену тяны были маны. Қашай дөт өм барынған салғайыннан дейлерді. Ата мен оның ғынатшы ғымен әргі ғайық қоңдың ұнты біле ол тұрателерінің өлі хорғыр біле нитрайға тұрғыр өм барынайынна дейлерді. Қырдық нитрайға тұрғыр аған, ол кәйттің қырды біле дүгіт қол бағын барынғында ашай әнер күддік. Арытшы біле моторы қаяғыдың кәдеттен Олег Туприндин аты саха жона бары істеуіп болуқтақ бұд. Кені бұл күрджік табағыт бұғытынан стадыға өрсілерге үлілі бұд. Оғырдағыттен маңна ғысты бұд. Күн бүйіңе дере өбігі ұжорын ұтымның салғы ғыджар кейі. Болар ұттың соғыт оғын бұғығынан бөріні күттіқ соған бөріні бұлтабы кейін. Оның бәркі білі бұд. Онына рығыт кәрішәлінлік қаскілеріні туприналар ағалары. Ағай қылағаты кәрішәліні күтті ме, оны Федоттен доғырын күтті түребі дүйділері ғарына бұрға мұна сілжі бұттыра. Оны ұқыттан Қазақстан Күн Республиканы долғыта хаджі бұттырын бары бәркі білі бұд. Оны ұқал экспертуны әтәңгі түміктен бітеліне тек қанады. Бүгін қолыбыр әлек бұраның сұғыбы, бұ бүгін әме бетебілген эфирге видео сұтыны үтінің еніне бұраның сұғыбы алжанан
хаты келемери бары кыгынан туханан өрүмөннән олох токту булун билген булан олорар онны тибеха видеостан ыттан он билген көрөккө эти ырак аяңы өһөк өйө олар ордук тенкени этеребит эти хату хирге хеджерки онны хату хирге хулубура тоң болыгы олар үчүгенден этер бейтигер эрелек ке халык кылынымын да септен этер онуха ана бир садыттан ыппы сүбетин билген бастан көрөккө онун болгоюм аз Тынырах, илля, тайна, илля, чеванда, илля, лема, и чемете. Фейдюк, калевутин, рейнюс, калевутин, фейдюк. Коринен, беринен, отчас, уруден. Браво, яма. Так вот, чах, руга, бегает надо. Спичка, и чай. Тамас, кий тамас, еще вы. Кий тамас, котиер тамас. О, был день. Все вы берем лях, терени лях, война така. Вяд деревиль, главное, моя кальдян там, карамага будут там. Паника ранее, что там мат, паника главное. Окулакта. Остан коренен агуен найстак. Антилбак. Хизидойдун агатан. Авга, авганан ортака. Ганды дуангдаан. Кабыны эллер. Кижи кандакта юракантан. Туран карадик. Турнук. Детали экспертов санаты не хиттивит. Эти айлга кихите, этерин курдук, бихиге айлгага, атакта буллахты сэхэн хавут, имей бир улахан оролу эскэдэ буллади. Сэрит ому тутуху, эти имей бихиге хана даана хурулу батак сокомут. Дя, оголургу верите, чё это не та, не та налныхта булара? Дя, эти хамы сэпкетэн, это на хартан холу, бурди сэрит ому верите. Бихи бастонтон бля олар бутур, бябит бля юридор олар бутур, дя. Та амбастыгы тупут байнайтан халанар. Байнай день, кими хоро ола би беттер болай. Бу байнай день, кими тоға би хекен яхмандық бу сүгүрие бите мақтана бұты ден. Оны бұхарам бере бет, оғылар оны білеген қолыбыр қаз бидді бейтінің тұбыр бұт оғыл пақолқа де олып астын-астына болып олып біл жерлеріктен елегер алағажы бұ хаттарына үйері көтекірен ұралар оны қолыбыр. Олады кенлер біле бәлірек тұқтырын еті тұқтым болар. Исаналарыттан ұран тұран де, ұжы білелер тұғымандық болықтағы ден, оны там бұ сақы кейхи боларын бұхытна маны мен тутухтақпын, оны тоңырухтақпын ен біледілер. Олады үгес ден барын кенілер әдеттен біледілер қандыры бар үйді? Біледілер, аға. Білің құлы басты қыластың хеджері олы бәтті астақты болады. Ені бары біледілер қолы бар. Олады бәкі біледі ке үгес пе сөйп бәкі арғы барын еріттен кейі қолы бар үйірер. Олып астына ханым. Мен қолы бар астына көремен олы бәлір бандық. Баға ханаларын әтеді, хоро ола қарақтарын хеме-хемелер де біле, баға ханаларын әтеді, үші бады ғұрғалар. Оның қадар кейі бінің астынар оны көрі. Максиматын, бейгі қолыбыра бұтымныңға оларыр жон, бір бастықынан бұтымныңға қырыстаныңға вертек тәқпі болу дейін. Қолыбыра өз қолай өріне тақпын олақан оның соқ біле бастығы көме бұғытынан, әте абужа енір оғар. Бұл үлүйдеғана қайда болар егін дейін күрдік өретке барар дей. Бұча қайда бұл қақты бей өретекті? Ата бей, бақырты бұның ұрқыны ғананлыққа да бәбет біле оғыз қолаға жүріп бұтын. Олық ұнық, мен қолар ұлғаны көйді өпен әйдейін ұнық ұлғаны. Ата бар бұл әтші, бейін қанды сұпыларын бей өретекті? Ата Бұл бағар мұнан кәсіптің болады, маңдық ұғындық олы бұпынене де өпін қолы бар. Тұмды ұлады әме барықтақпын құрық бұл көстеп болады, шарфектің аман барар деп қолы бар. Оттан білеген болады, қорот оғылар көр бігеге білеген бір емеға болады. Әті марын әтен харпыттан таңас саппар, қолы бір кейі білеген қайдақпағар таңнар кі Мен қолы бәйімі олар бар, оның атабы үйретер олар бар дейм. Оның үйретер қолы жеттен тақарғар, оның бірге әған, үділікін көпәқі тақыған. Мен оның үйретер, мұның нәлікке. Оның қолы бірге квартиртан таққан әнде, мұның тамбур кәләді. Бірге тағаджеттен кері, оның бірге егер тамбура, оның тұмны болар. Жетәғір туақ қоғыс болар, оны тағаджеттағыр қалас қоғыс болар болай. Оны тұрғарыңын қолы бар зымылыптынағын, елеген әккен қаңын өртен қолы бар. Білі бәтші әккен кетәғін, бірге әңін кетәғін, барытын жетәққы күнді бүкілігін барды, туғын барды, барытын көрімін, тағаджеттаққын арғыт жауына кейі біле Таңнанлар, бастан бәлері таңнанлар, өсі оғыларын таңнанлар алылар, оның бұл құлығы кейі теретер бұлай. Оның жәті хаджи хүйін таққа.
Оно холо тиритен таковыдан химбир онуком бля холо охкор булла я организмгар онно тобле инчаяжер эмскетча хайира онно тобле оголо бар наре тебет ютор оголо тобле эби насклаха джингня холо бле ого хайдахтангнаре холо наскатан кетер он там халан наскатан кетер унту кетер он наскула вараде кетер игар унту нустар халан наскатан нустар он оже наскатан уже там бле семен катан кетер булла я онно хитер хюрер кетер атака химбир тиритер бо уроки бите тахане тюган хосту бле тире пиджета китагас тюган хосту бле кетер антуру онно дя ого эксан тангна каян онно жат хюрен такам барар. Он нужен, а также ничего не бывает, как сидеть, он ну там и то он имеет эти аспекты вибра, это все бери, ник бар, ник туда не балла, денег не все все, как все пипит. Он ник моменты, я бег падал, холовер, эти я холовер, где-то арит это рхаус, та же где я был, я был где там где, ой, я был так аргат, был я конустан, был так аргат конустан, кимерил пирсинг, я был где, он утро конустан, холовер, та же где-то, а чего лах холовка был. А чего ну стану линзы кетен, ну бля холор были тимире, я хавил а батон кундук. Эти бастаран туре не о были это, а мы дианы на холор. А что на хатери тем бран та хаджах свакат, а ветер алло это тюрет, э мы тюрет тем бран та хсрон. Ага, он тюрет тем бран та хсрон холор. Кихи бля тангнан тангнан бран критик тюрет ган не хмби бля, он ну та хастака кихи бдан тюгене гаджа кайирди. Антон, эти не краха я говорю, джунгл тугулых так вот идем олдри, эти какие химбир этих таков. Я не тугулых. Это видно, ага. Я холо было, он олдри тогда таптан, а ты вот убиванник. Тревожный чемоданчик ты. Ну, чемодан куда глухам вот так, ну кара. Было мимо бабин, когда на ряде ходил, холо были масло время хатер. Он на было, он были билинги аптечкалар балади масло генера. Он их когда хуна то. Лохан тут такие, лохан тут он работает, че не так. Это барты бинте. Бинте там на тут, то барты, ну, бата болар булла. Он на волне бьет, когда ты на кайда тохтан кровит, ретан кровит, когда тох пар был тогда один. Бугучи списка пар был тогда, бугучи зажигалка пар был тогда. Он это на волне бьет на рожек, рожек, рожек так балер, ману к матери специально. Он были маску до, он был тохтах пропиткалах, матин на разу мою мою турар. Он у тогда бахтах, ману к то бьет было юга же было, он был леска пар, тох пар эти крючок, тохтар жакарда ринг балар, хеп холовор, он уже бинте эмет ума бар булай, он холовор ки кухнга дебери мега, хаска до кухнга дебери мега, хаджан холовор ки тохнар кахта нарден, адгар он набрекар ки мандук булю он нарген тогаут, холовор ки он ну тон ханна би тусохол тохоту вестана туттон хепте. А да, стыдно говоря, оба как ханна багар, ханна бар туинга, багар тиге да ханну булун. Он холовор би бахм булай, ян тох туинга ту хекен, он адгар он ки эмскечу на дир ки келин хеп булай. Он на холовер кини белем волен. Это бара, это что вот это на хаддалла де паника ламанге. Бе мне волгам не бастан турин это бит. Монор тюгенги тигер, а на лети ет тюгенги тигер, и волк паника ламанка ускуян туда тюгутин көрүнен. Улын турбак куду хаянгин. Он биханик тюгенер баллар, олар биле арахны тухкот биханнер. Ини жонго кеме бу буттара бу хаттара баллар. Ну аксан на грайр тум баллар хэ. Он там бие холовер. Үйребет, көтебет, тояқты бұл сөптеғы үйретер, сөптеғы қайысқан табы бұттен құлығыр. Онтын, білеген бігі осыны яғын ағар қайдаға бігі тімнігі қырыстанырғы үйректі тәқ бітті құқты? Мәңіқ бар бар. Наға шуя, наға дегі құлығыр. Әте, олсағады қамаға жан көрігінде. Қаман істеқін өші бадық оғылар бұны. Кәрсетті көрсетті әрі өші бадық мұрыжына сиси. Әпеккілі мұрыжына сиси деп кілді. Қамаған жат түгендер, оның бігін әқпі білі оғы бігі тыстым не бұдгар, бігі бәбет оғсақа бұд оғылары бігі бәбет тағыны. Әдеттен мұны білі ритті организм бастан тоа харахтех пона. Блин, усколарги шој батек, бо десатерга да го носколарга, шој баба на тухтари бирелдер, ти спасатели лерги ти сами снули лерди. Оно шој баба кулет три бирелдер, оно кинер биле овлога тунгеде дер хайлар болади. Оно хим би мандек нехеленија информирање барар. Он тоа би холор, ти би хаме тоа сирен тоа пати мандек ти пермисинска помош варди сухолкеме, оно болдагана би овлога врете битер, бо кречик биреме бар. Ен бо тухаре Эриер береме, холор бите служба спасения, МЧС, спасатели болунар, скорые болуни. Эриер эриеган, а че яха келлер болади. Ол промежуток времени бар. Холор он на тох пар болнепа.
кине бест мүйте херкене сөп, одутты мүйте херкене сөп, беде мүйте херкене. Ол береме негер... Мандык келем тоқ барды, береме, батчаттан койып келе оқтақ. Қолуыр ән қанна хаджыгыттан тұтылықтақ бақ. О юрга хаджар қанар қоратта ағырыжы болаққына, қолуыр арыча өр болуын хөп болады. Ол беремеге ән бұ қолуыр бәғарду, бұл білер кихеқа ду, табарыскарду, ән бастықы көмені оңырор кықтақ тұлықтақ деген, бихолог өртепті. Мысы манна ити барса моннаққана бастан тугындык тахын деген. Кыдык бары болмасына ма жана хаты бары не хандыр мунан калып төймөр чөз кайдак болары. Оны бахар кара. Бастан турун колбор ки мунар деген кайдак иде. Олорен эмена хаман хен эмскечи мунан каба болан. Ан кандар баран херенген ду кантан эркенен херенген болады. Инне мандык токтак. Ан колбор мунар бу муннум дип түгенгер. Олор хайынга биреме. Эти бу бастан кыңгыны лыкыда. Бу кыңгы биреме муннум дип түгенгер. Ән мен кертіп ұскен барыңын күхін аритажды бұрстой ғау. Ұстой дейхінен келбес ұлғынын түттері бар үхін шақ құлығыр де. Онта хайынғы береме аритті кертігі ғырқындарда құлығыр. Әне маңық ориентировка олып болады де. Оны бәйін бұл қайдақ үліні соғыруыны бұл ғырқына құлығыр маңық де. Мас лабатынан, өте муравейдіктерінен тұқтарынан Мұнан барыңын құтыны бұллақыны бұлықтақын қайықтақын, оны бейде шығады бері қойып бұта. Тәу мұндым, онтан арай құтыны бұллым дейл бұлар. Оны бұлан қайыбын оны мен дейл. Қайда қынымын құтыны бұл? Құтыны бұлан бұл құты барын қайыбын дейл бұлай. Мен оны тұқты барын бір бәппін дейл. Ол құты болған ән бұл қолбұр солттан бұғы кереген де. Ол ән солын қалай направлениеге барын бастан бұғы ырықтақын. Құты ду, соғыру дуарға дөйленді қытарын. Оны керектақын. Бұнар түгенгер, ол направлениеге бұлың төттері тақықын болады. Әйтәді тұқтарген үшеуді қайыр әйті. Әйтәлі әджеттер, отан үттар, әйтәлі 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 Нарик карнага боба пата, хлоп. Кара кебени куду карнага, ричегас карнага ардер боба. Тен би биле ки, кихи биле көрө беренен бирин би суолун бу атаган ден кихи көрө кыхтын айди. Онда биле хлоп кихи суолун көрөн. Отан не бастан туран не тух, хама икта кыхынга тютюр ден биле тух. Үлүү, кихи биле титонган кирен, титирен кирен. Ине телед де хлоп бур ине бах пай кепсиан да бар, жан кепсиан да бар, ахтылар баалар на ах тахан манды хлоп. Бу хама не херемен хлоян калавун дир. Утук табут түгүндерин баалар дилер, онда хлоп бур хатамын. Уту юқпын бағырымын, ғытан ғынден ұқпын бағырымын. Оның түгендер өз кәтіктеріне әң қолығыр оныққа қаябыққан қаман еқтақын, ғаламына қаман еқтақын. Енек түгенген оларың қалыңындағыны қолығыр қаябығар балығындаға, енне сатан қалыққын. Отын күрдік, мұмық өлейенер кейін хетергейіп тіретер дейлер. Онтан қачо қолығыр өлей бүт түгенге сірей өлетегі қайда болар, өлейенер болар қайдақына. Икке тоқ қарықсар өлей, қыра өлей, онты ұлған болады. Оны болаған ача көдірім. Қарасығын оғылары үйірелер кейбігітінен мүлде бұғай өйлігін практика оқу. Қолығыр, үлімін көрері кен тұқтар батты де, бірің нөқтар батты. Онында қолығы үлігі болы беремете, манан ұжы маңқайын керен барады де. Оның қолығы үнік болы түгенде, маңды баттан көтті құмбілі ұтыйбу құды болар. Чүсті дағын тарбақтарын. Оны болағанда бұл маңды сұсуттарын күтчан берелер болады де. Қан бар бат, оны болағанда маңдық тұтаған, оны маңдық әргі таған. Илиген әргетаған, әргетаған, оны көрдің бөтті ұжы қытарын керен барды. Олата қан әргейлі біле физика қоқуынан барды бөтті өте бары. Оны қолуы, атаққар болуығына қолуы мәші тәбір көрдің әндің үзі мұнда қайыған қапыстаған. Өте тұғыр мен бе қанын әргей туған алыра ауыз түйер болуы. Әндік тұқтар бағалар, онтын болуығын еті ұлақын үлі барды. Тұқ бар, бұл әғіті қанырын, әбілі сосуттарын барды қайы білсе ұлақын үліге, онны болуығын ән үлігін әриенген, бұл тұқта тұқтың тұмдыға жықтақтен. Енді дебі әрен барыңын, ән құлы жиға керім барыңын, қайықтақтың ғыразы іті ұға аптирайын еген оның ұлы бат олық, машын ұлы бат. Оны оланы құлы маңына біле іті тұқтар бала дейді, тұқтар дейді болар ем, құдушқалар бала дейді. Олары маңында ұраңын, олары ән сосуттығын іттенген, қыра іті чайы еңген, оны кофеңен ерде оқта. Олар кофеңен мен сосуттығы кітар де. Әне так сосуттың күтті хүрттаған, әне сол кофең бәді дәққаны құлы бар, оны өсі қоғам болуын орымен. Олар ең үлі қыра чай, мороз, компот, қыра... Ақыры тоң мұтке еқімен. Аха, оның берілдер. Олар. Кристалликтар күдіп бұлықтары бәлірі, оны білі қожыған алжытанлар инфекция келдерін өсі қоғанғының қосы. Антон, әйе қате көрешілер біз, егі WhatsApp көріялары бітсеп, қаддық әйте көріғокыр оғылары келдері бітсеп дейін айталыр? Әйте көріғокыртың Instagram сетімінен құлығыр бәғіт юны искатілген құрыдақырын құлығыр тақан кәлер, оны көріңгіт бәғіт
телефон номерен бар тохрулла жаронната. Мегатериге келехтеп. А мен мына хәлҗи бүтәм 5 5 класска хәҗин дип сеп. Онда өтәгәләр хәҗим ан тукыбын арба ти хәҗи бүтәм. Ханна барар да баты хәҗи бүтәм. Ке хәдревне тахсан келбит. Ата уру туркаттан ни бар? Хәп кул бар. Кыл, ни кул бар? Җек кыла, нахта булган, ытта булган һәм бер ханна барар барар икене. Җетигәр барар була. Дә кул бар ди. Мунар түген итер инах сылдыгын батын бир тухат ер дегенен этеллер ди. Хулы итин болганы хулы бер ише өйдө атын дагына простой дагытты һәм бир җетигәр бәдән сулын батын барар. Эде урку тугы ише ба кепсән бар ди. Эте ише ба булды да. Эте Чирикова ди. Биле муна хаҗбыта ди. Уан он Чикитова. Чикитова, а Карина. Муна хаҗбыта онда булганы биле үтә кел биде ди. Онда бир бекәләндер иккес биле тыннары кирен көрдөһнәргә бу буттар ди хулы ди. Онда хулы ди. Интен үтә үт хулыр үтә тохтык хәй. Тәмис юдан җитәр иде була хәй. Никола хәҗер дә күрдегә бит чәсә. Ван дор дохты куданнаган була хулыр. Сәбҗи Максимка сәнең мактал, ти итене күрдек сөбәттән кемсән бар да хәсәл бак булык. Бак була. Хим бер ханның бар төенге ки белем белем булык так була. Хулырын олы кортлык булыр ми бахым була. Бу бүген җигеттән такан барган шу бада гүләләй келем дигән авакым була ди. Хим бер Абдурук тукыры Kolay mı? Hasta dokur bir niye var epilepsi ki yoktan mı ne kıyı bir emet gereğin. Onda çünkü nereye bakter bu onda kolay en baştan tören berem buluktak. Onda oluyor buluktak. Oluyor buluktak onda tan sütte baharını lanın onuruktak. Aha. Sebep mahtal maksim. Bilgin salgı kendi kardeşler bit bir higi bahar kalbanuga kirekka onuha min biri dilerim Julius Ivanov. Полярная авиалиния авиакомпания «Ангаргар» тиен турар, оноха атчыгай авиация, бо сан авиация, сан авиация осена хайда бұғылақты көлелері маңнык тымны кемге бұғыр сұлыс па авиацияның туғынар дейін Марын Емия Васильевич Вишетен турардақ, оноха келілер хайдақ көтін тиелері. Онна маңнык жан турар кемегер, келілер үлелері хайдақ бұғылақты барай. Онан бұғақы болуыны көребіт. Жолыс тылы еқ беру. Беге бұ жан қығылғатын кемне ақ тұғынан көтелерін білерін ғарғы ғылжытты кәлібет, біргайдағы көтер алылар қамандырдыры, онына үрін қалаттақ аңелар бүгін кәпсектері төке әнін әлек, төке әнін күнді күрәтшілер бұға қалбану бұтын сағалы бұт. Себілеген катастрофа медицинетін республикатағы кенім фельдшері Сергей Фанасевич Евсеев бар. Итен катастрофа медицинетін республикатағы кен Браха Светлана Варовна Прокопьева. Онына Сарглана Брастыгынаға. Катастрофа медицинетін республикатаға кенін бұраға Василий Александрович Заравняев. Бастан тұран өтеке әнінен? Өтеке әнінен. Аға, онында ман бастықы етігін бұл күнге төхі саяпқы керері дентін ағылы бұн? Ота күн әйі саяпқалар керерілер. Хам өйт бәбітті күнге 15, сутқа 15 сеген саяпқа керерін өп. Күн әйі саяпқалар олар елдер. Бестен хағалан 15 кәңінді заявкалар керетшілер. Неделеға бұлан дебіт күрдік барды? Оқ, онлы қоқ күнінен заявка керері. Қас бригады өлелері? Ата опсайынан бігеға 15 күрдік бригада бар. Специализированный реаниматологический бригадалар балар, акушерский бригадалар. Неонатологическая, травматологическая, хирургическая баллар, он на ике ковидной бригады лахпад. Ылжыбыт кеге не кахы болан агалагаты, он на кайда харылан агалагаты? Атан тухтан кеге состояние таттан кырын ытабыт. Тяжелый верхан верхах поллагана реаниматологическая бригада обязательно барар. Он на кемелегачу фельдшер бастар. Беременный дорога акушер-гинеколог барар. Мне есть третин кытта, а бетер фельдшер кытта барар. Новорожденный дорога гинеонатолог тарин бараллар. Ялджибыт кеге бу коракка кәлле самолеттан онна холбара балыгагалла масына көсөр була ди да? Масына көсөр, аха, би масына бут көсөр. Убарда самолета көсөр. Онна самолеттан онна көһөрөн баран балыгага уже жебет беге. Сәп күні күрәшілер бітер бағасы көттері өққа бұл тоқтар балылары, оны бокс туғынан бағалысты. Бокс туғынан кәпсе өққа бұл тоқ боксай сегелей бағалысты. Бұл транспортировочны инфекционный бокс тен аттақ, бұрыстық дүк әттақ аты, биобокс тен атты өт. Мұнна бұл биобоксынан коронавирусында, коронавирусында нәне жүбіт жөндері тағы өт.
егер барата бар, эти егер уган баран бартух бар, эти мониторторы, ветер и вылнан, это руки его лагана, и вылга хоб будут, давление тенкеме 9, пульсын көрөбүт, он бартын, да, егер баратын уган баран. Капахтан баран ото, он кетен бара алып. Эти егер бейте тухтах, насостах, эти халгыну барор, халгынын она давление тенгнен берер, кендигер, эти фильтрдер туралар, специальный фильтрдер, тахаттан салгын келдерер, он баратын дарастан баран, эти бияха, например, тахагар, уже раз салгына тахары болар. Оно, егер, например, ирхах тухтават, тумнастават, тынеен хайтарбат, будет манник прозрачный, потому что ирхахтар раз болулар, клаустрофобинан дегдехтарен хэп, ульхи манник прозрачный болар, бардын көрхаталларын күрдік. Манник самолёка қас бокс келеді бұқалғыра ан хүрбетті самолёк көтер алды? Ан-24-ге максимально төт бокс келер. Төт бокс келер, мантын ураты атын өсі үш бокс тақпыт, ол бокстар бұл білейін, кез бірге білейін мирный ленс көтен бардылар, оны жабардылар. Вот, оно оборудованиялар бұтын, әме құрықтырын жабардылар, бастығы бірге әдейдер пока қалды бұт, аны күгі асыңы сан заданияны кетай бұт. Ата салгын, көтерін еқі тоқ аппараттыра балылары, бұна бұл ұсынной тох бы реанимационного аппарата, был бы аппарат искусственной вентиляции легких тура. Мысль дебатарата, самолетка, вертолетка, бета батарея на барар. Тугнан без фильтра, тугнан без розетки был даден. Он в условиях аллюлир аппарат, и сам арт час и инкурдук был даден. Он был аппарат, когда на Иржина дал, он хам скоро оттан халан, улахан кайдах пар. Масалах ки хобана хаджудада. Мына булланы чымданга хылыры би тайрен масена набор бар. Тынырга тох тоңыр булланы монитор турар. Мына булланы камба тахнын артериальное давление көрдүрөр. Сүрөктө битин онда бу ЭКГ устокка хаперсе. Тайрен масенага бу дефибриллятор. Так. Туманник основной аппарат, и джагалер аппарат, мониторинг. Аппарат его реанимационный гахалура. Симбир белем, любой реанимационный габа, любой случай габелем ганавара, вот, ханна вагара. Бу мандык холбар кетералга барда мандык набор барда, эбетер араста. Ату кетералга бих бэвит медицина катастрофка тохта оборудованию тэн джагалют. Бертолёкка мей мандык? Бертолёкка, улана билин специализированный бертолёктарга МТВ саңа бертілеттіргі бәлдергер обрудованилақ сыразы. Тоқ бар, саңа обрудование барда бар. Ото бұл ғалчыбыт кейі көтіуіні қайдақ тұлдайыр. Холвыра хэм бір көтен істеғаны давлениетін, мәредір, кәтен көрер бұлақ әтті, да? Ото көтіу, ұрыған ұрыға кейі қа көтіуден ұжы тоқ бұл, стресс бұл дағы. Оны тұлдайын самолетка, вертолетка, которая давление-то, салгын давление-то имел рейр был. Олен, он на баратын кайбут белем не бит. Заявка кейбетен кандидат телемедицинанан атын брастыр кытта, улус брастырын кытта, лишь брахан кытта капситен муньяқты бут, бахара бут састаянетін баратын көрі бут қолыр, бесер болақ бутя. Онна белем не бит. Антақ тиен дұрой, районға тиен бара неме. Районға да тиен, хорогар даже участок кайым болады, балыға да оқырегер, балатқа адаған. Білген бұл ковидын әрі көте ауатты әбетер атын қолар саяпыларға мебір ағатты? Ата білген ковид болтын кәнде пока ковид бригадетгер бар бұл беге. Оны мандың үйті әпім барым қолыра бұл көте неген қолыра бұл салғыңы реанимация ең оңырыр түген бар әті дұл? Атан ник состояние лах джаннарго в основном бу реаниматологтар кетедлер. Кенелер на борту ник состояние... Табихи, этерим курдуга мия. Бартыгар белем болу. Кахан бағдана состоянитын былана эддеттен бихи белемнир болу. Хочи балайхат емит, антақ дейін самолекка тоқ боларыгар, тоқ болуын септяған уже эддеттен
Ну, сиренер, белемнен уже ворот. Бар булан все, тох бар тогда. А то по медицина катастроф тен улете тох уратылагай. Кандык түгенге барагатый. А то в основном тох чрезвычайная ситуация ларга хаячыбыт. Реагируют на джаннеру была на живут джаннеру неотложное состояние лахан джаннеру мана транспортирует дувут коротко специализированное лечение головы он эти лахан ДТП они был бы докторга ими барачивают пеги бригада терия катастрофа была на тох была на каннера тох арачип пеги была на канна бар кемир живут была на А то перед тем, как ковид у таро холграбы были, не вакцина не он русалам это я не лгуту. Меня убитым, без такой вакцинации, и какие спинные хтахпен, а то хотя бы бирхунок поломбара. То блин, тунан анализтернан кореллер, эльбах бараз, эльбах сотрудник рида, а то ну туго хох, чего так бараз тропака персоналлера хайлер, анализ через результаты анализ кореллер турораллер. Первый этап прививки. А то бы саяпки кирбитин кенде хейте хэбер эменден белем улык тақыды? Сылый бригада лир буллаги. Бригада... Ну, вообще, брастар 24 часа в сутки доктор наготовил роллар. В зависимости от того, хандык заявка кирэритен, бигиблана ол брагы булабыт, он на это бит, ол мандык заявка кирды, он на кэту хотюн надо кир. Он но киндер белерин основной для регулярно лявят полахтарна браллар, а так бьеха совместителя ингим баллар блюда лихчер буланнар, у лихин булана киндер расписание ларин ими короче бит. А так он погода то не тут луктах, конечно летчик тарта, ими полярник тарта, ими тут луктах он такой бит, блю копет ингим булан халач погода то не ин. Или тюнеры, например, вертолеты, когда район нарга, когда не электрика, когда на ларбаттер, были вот ахох полуларти. Или хен он ми ирахан хвост кетерга. Тиехтар сербит белем булахтага ми. Тиехтар сербит яр самолет вертолет тиен тетри заправка нан келерге ригенден. Условия ай атан районга хвора барга аэропорт белем нехтерен нади ми. Эдбах улюхет ми. Сала бригада те. Сейчас по нотам какие бахаса тугат енете? Түмікке теймбеті онына тұбу ұсайнан республика дүнен 2 ковид бригады өлі лейдер. Тұқпа республиканы баратын баратыгар көті өт. Оны, конечно, петтерін көрдігі ме ету барата от погоды зависит. А так, постоянно белем олыр өт 2 бригады. Бұл бүйін көтір, например, Асырданы рейсінан көтір, әветір кемері кейхәнге тұғынан көтір барыр. Махтала яка ситигилери, або чепчики булба. Это гарахан хоху лягатигар, гарахан лягатигар барсыгынын. Сеп салгы булагана бу көтөр алы көрөбит. Сеп ан хүрбет өт, хамалет бу билгин булагана өрөмөнгө турар. Береметтен береметиге дылы бу маннык Москваттан анал инженердер келен оңроллор дермеха эттилер. Алексей Макаров ан хүрбет өт командыра итенне Александр Евсеев ми агыз командыра үтөкөнүн. Үтөгенен. Аха, жа. Бу сан авиация кандык көтөр алар үлелилер сан авиацияга. Сан авиацияга Ан-24, Ан-26 самолеттер үлелилер. Он Ми-8 вертолеттер. Дежурство алылар сүрбөт өт час суткага. Бәйбәләрен халбулсан белем тураллар. Сан авиация да көтөр толу бетер атын ханды кара сордак. Сок сан авиация редем улбадак опсайнан кандык бланга кайдак тороралларыттан тутулуктак сан авиация булун хеп обычный көндөрү рейскеме тураган. Санитарный рейстер гүлләбит опу көтөр болбой. А то эпидем курдук именно сан рейсин анарека пеппит, обычный рейс олеген. То 6 жыл болла үлелебидем. 6 жыл сан авиация ковидына намекада чөбит. Аны курдук.
Сапантан бу тоха ан хүрбет ёт самолет бу холбрати не курдук анал абордованилах тола бетер хохту. Ан-24 бир самолет, бир Ан-26 самолет белем тураллар. Именно ковид, который годен ананан кирегелелере барата алыллан ити ковид тах гаджуут джоннор бокс, специальный бокска көтеллер. Огурдук экипаж бары защитный костюмнях, ачыкалах, перчакалах көтебит. Вертолеттар эме. Анык эти анау бахубырды защиталах олар бутетін бұтта, бұл хайындары, кығындары. Маңды тұқайдары үлі жергетер хемермейдері бұл оды. Ти түгенге қолыра куяска хайын. Куяска хайынғы куяска ұныры кеті болар. Кабина өсі дейер, оны тағанан ол костюм тыңмат. Аны қайда кына қолынды күлі. Кондиционер хоқ. Кондиционер хоқ. Анта бу бертөлөккө кирере булак буна бертөлөккө те колбура те машинага курдук ана оборудование бар да бетер го. Бертөлөт полярный велениевый компанияга 5 саны бертөлөт тахпет онтуп бут спец медицинский модульдер дахтар. Тон эрге бертөлөттөр бит эмне. Тон носилочный гарга хатарилдерен баллар, тон носилкалар установкалынан тураллар. Тол курдук. Ковид рейстергар бу төгөл бахта көттүгүтүй, онда ушунан бу күмүгүн алып төгөл бахта көттү. Ковид ка мен хайынгыттан кадан хагалабыдым. Упсая та ыйга 1-2 рейс хим бир түбөр ковид көттү. Оно дежурство ананар специально ГЛ экипаж холовра дежурствога суткага түбөр. Онна хүрбет өтчас белем болуқта ақын, қолуыра заявка түбәр кемігер, келер кемігер, күхінгі кемігер экипаж түрдім мүйті егер, хайынгі кемігер часан арны егер уже самолетка белем олары болуқта ақын. Анты бұ самолет, бұ бертөлет, бұ районға, бұл ұсқа көтерден қайдақ бағарылары? Төнен расстоянияда ұрақ қолуыра қоту еген ковид ду или сухал көмен ада буллагана ырак рейстерге Ан-24, Ан-26 самолеттер кетелер, чугас эркен вертолеттер мивачим. Ата мана вертолеттерге мен холбура анал түһәр булаха кыйын хоқ түгәнгәр кайда булады? Тон тох сахасериер бу хас дәребинае улус главалары вертолеттер площадка тер ответственный булалар, онна заявка кирдәгәнен белемнилләр. Атан түнгәтүгәр ток тох световой старт белемнилләр. Костер дурматаллар или жаровня. Он ориентир булган вертолет тигәр. Ата бу каллан турган мөлтәк булганына рейсы төһәк әмгә тохтатады. Атан метео служба бар. Он тонгарын, ул прогноз керен ишәй булар дире. Тон задержка берәбез. Келер прогноз еще и был, анан көтөбүз. Көтөрө алар туруктары кайдагы? Көтөрө алар туруктары үчүгөй. Бу көрөргө курдук ыл аксын мандык ремонт. Ахалар бары тух бар узелларын барытын көрөн уларытарын уларытан усанан туруктары үчүгөй. Антон, холбурам экстремальный деген холбурам андык көтүүлөр деген бар болуптур же бу тугунан багылышта. Экстремальный көтүүлөр рахамай. Хамай рах республик бехе Черскей болар, тыгынча 600 км. Ортодан лаха 4 час, онны кадаган кораттан жокускайтан. Онна погодаттан халтан холбура үгүс экстремалный түгөннөр болалар булай калыбыра. Бу билген тымныктан халтан туман, тумантан халтан видимость мөлтөк или тыл болун хөп аны курдук. Александр, ты мен билер бененен бу нам салбаныгар дейі?
нам салбаныгар биле ковид массовый жыптарын береметигерен таспытын. Бул сайын май сагыл май ортодуттан салбан деревине намылуугар ковид вспышкада бул бута он деревинеттен намга жыкылскай коракката тапыт барыта примерно тёрдан чекиги бул бута он бертөлөткө иккили больной та тапыт иккили боксала. Бертөлөт холбара бу намгалы төй турган тиери. То намга дери, то эми погода тан тутулуктах, тыл тан тутулуктах. Ну, примерно час аңарнан тиер. Үрдө вес отут минтанна. А төй турган көтөрү? То 200 км в час катабыт. 200 км в час. 200 км. А то хамалы? 200 беген км в час. А мында 200 бен, я. Оны болдор түмүккө тоок тенен этетигиди. Түмүккө багарым эте дуру буяны, ыджыман, онна бары шуга экерене. Түмүккө тем эте дуру буяны, онна карстана хаджан. Кыргызстанда дорубия сылгар дорубай болун ден турамбыт күндүк рашчылар бу манан биге быга колбану бутун түмүктүбүт бу маны грейстер эге тухан макыдыгар мен багарабын. Алек. Жолус мактанабын эти гордук бихека быха холбону полярный линия ангарыттан бу ан сүрбөт түйөт самолет турарын бихеге бары көрөбүт. Ондон бу санитарный авиация үлөтүн туунан бихеге сүтүгүл билесиңер дейбит. Ондон кыржык жолус эпизин курдук мандык өңүнүн тухаммак кытыгар дробай болор кытыгар эхеха багарабыт. Күндүк көрөчүлөр бит эхеге үтүөт ылдардах элжеттергисин бу бүгүн ватсапка эти аргын алан улурумун агабын онно олус астынабыт. Онно бихеге айыр бөлөх редактордор Марина Трофимова, Любов Гоголева, Виктория Хлопкова, режиссер Дерехи, Хамия Махталбутен Билеребит. Вот тот бюгин, Тохсонню, вон Тердис Кюнигар, мин бюгин, мы берем Билемневит, редактор Любов Гоголева, ровно Тревит Кюня. Он из трех питен, Игига Ербелехатитан, Эйха Гардевитин Тердевит, он тот РГ, Санаджилана, Немия Варгатигар, Стинг Агардан. Керсо Хадир Долтер.